Lamsogo naitongnai joto, Delhi koktwni bwkhaktwi ang Tiprasarokni kamio tamo tamo jwngjal tong, kamio bwswk jora tei kesa kereng tong, chwng abo sina bagwi kami hatai rogo hapjak chwng tini kwbangma thai hapnai tini 48 Koromsarani je bising basang tongmani chwng tini bebakno sukrubui norokno phunuknani chaitoknai. Mo nainidi ang mangpili tei sinani koinai. Mo wngkha Tiprasarokni je tuku thai, Tiprasarokni twi tukmani thai hini hinjago. Haikhe twi tukmani thai omo hai se wngwi mano hwnkha khe nwngjaknai bwswk jora Tiprasarokni kaham tei bwswk jora tei hamya chwng tini obono cherwi nai chwng tini o jaga khoroksa chini ata haikhe chini takhuk okra chwngno koimani bisingtwi chwng tini bini nokni thaio phai sokpaijak bini kamio twi nwngmani belaino jwngjal tei sak sakni kosto kolom twi khiklaiwi hajira nawi kua khurmani haikhe ba chikonsa sakni banchi thaini bagwi sakni manthaini bagwi bo tini kua khurjak. Chwng tini obo thangwi nainai bini a kua bwswk jora tei kaham tei bwswk jora tei hamya. Haikhe norok nugwi mankha na ang tabuk norokno borokni tuku thaisa aswkjaknai twi. Bo bahai wngkha na chwng ang mangpili tei sini koinai twrwk twrwk bini kua thaio chwng thana bai. Naidi, sak sakni kolom twi bai bo bwswk chaitogwi tini bini o kuano bo tophano tonwi rikha, haiphano naithok clean khe tonwi kha bo, haiphano twi kintu kaham ya, abo twi hamya si, aboni bising twi phano filter kwrwi kwbangma kesa kereng nukjagwi tongo. Haikhe ang koinai lamsogo nono chini channel ni bwkhaktwi nini bumung sagra di puila. Dhirendra Tripura, bo o kamini bumung tamo sagra di puila. Kukulmini para ta. Bo constituency khopjak thai di mano bo. Obo constituency tamo 48 Koromsara da. 48 Koromsara. 25 bosor je bam sorkar tonglangmani yagulo bo Tiprasa kwbangma no unnoti wngkha, develop wngkha hinwi hinjakmani. Haikhe tini oro phai nukphai khe nini oro kua kaisa se kaham kwrwi, twi tukujaknai se kaham kwrwi. Nwng abono twi haste haphangno tamo kok koina muchung, tamo manna muchung bwskangni salrogo? Hingke chwng toi manani muchungo hingke chwng oro phaimani hingke chwng nuk bono kaham, kaisa bono kaham khai nuk manjakya hingke officer se naikadi hi to longa ban hingke to obono poriskar khaijakya hingke taiba ogo kua se chongmani hingke chwng tam khaijaknai ba chwng bwswk le bwswk kosto khai kua chokjakha, hingke twi se kaham khai ma nwngya hingke. Kua ni twi le khumbuchuk nukhung rok nwnglai tong tabuk oro? Oro soi sat poribar nwngwi tongo hingke twi rani thangkha hingke tamo le khaisanani ba hingke chwng to twi khomani yagulo filter rok le use da khai? Filter to chini nogo filter kwrwi, hingke chwng to filter paimaya, chwng to tam khaijanai ba. Hingke kua chokha hingke kua to obo to ha sikhe hingke obo to ang balai khai oro hajira romwi chokha hingke ang tamo khaijaknai ba, hingke aswk dukhu kosto khai chwng khaijakha, hingke. Acha, nwng sorkarni nok rok le ma da mankha? Manya kho, sorkarni nok bo ang. Nwng nukhung khamani bwswk bisi rok wngkha na? Ang to oro phaimani 13 bosor, 14 bosor kaha nukhung khamani, hingke ang purbi o tongmani Kanchanpur sub division tongo, hingke 2002 o phaikha, hingke 2002 o phaikha, hingke oro ang ani bektigoto ang hingke bagan rok tisakha, anas bagan rok kisa tisakha, hingke ani bektigoto nok rok kisa tangwi lakha. Na sorkar nok khe maya kho? Sorkar nok khe maya kho. Ani poribar dayo balai tongo no, to ani bwsa bwtwi hingke to khuruk bwrwi. Chwng chini kakani khuktwi khwnai mankha belai mano, karon khe borokni yango aswk social media rogo phaiya, aboni bagwi tini chwng bongni yango thaio phaiwi belai no kha khulugwi sai khwnarkha bebak khurjajaknai tini twi simi aro, tini tukujaknai tini nok simi aro. Tini norok nugwi mankha na omo o thai je sonni Buisak masni nobar phaikha hwnkhe buphuru jani ubut khe tlang thangjakno abo saka tongnai bono saimannai. Haikhe ba Tiprasarokni kami hinkhe sijagwino thango mo Tiprasarokni hinwi. Haikhe ba o nok no naini di norok, khapangni takhuk tei bukhuksong, o mangpili no norok nukha hinkhe norok khamchuchu wngnai, norok khairokma singcha wngjaknai. Mo wngkha belaino uanama singcha. Mo hai nok rogo tongwi Tiprasarokni je bobisot haikhe ba thinang. Omo hai khe thangwi thanani, tamo no uansuknai, tamo khe chanai, nok khungsa se kaham kwrwi, bahai khe borok samung khlaiwi, samung chanai. Naini di, Tiprasarokni o nok wngkha ang mangpili tisani khe gana twrwk twrwk phaiwi, o nokni mangpili phunukna bagwi son twngsa twngsa thon no borok hai khe waui hai khe nukhung rwlaiwi borok tongwi tongjago, nukhung khai chalai tongjago Tiprasarok hwnjaknai rok. Hai khe mo hai kheno chwng tini o kamio phai sokpaijak, teibo omo hai khe khumbuchuk nukhung Tiprasarok hai khe maya hai khe tonglai tongo chwng hai khe teibo kwrwngnai. Hai khe ang oroni puilani o nokni mangpili kisa bisingo habwi bo nainai. Tamo hwnkhe chini Tiprasa ba ma nainai, bongni thuyam rok, bongni thutai rok bahai tei borokni o chajaknai chamung rok bo bahai khe chalai tong. Orono thuo, orono chao, orono tonglaijao wng khalaiwi. Hai khe chwng tabuk oroni nukhungni o oroni dara bai chwng kwrwngna thanai. Hai khe nono lamsugo chini channel ni bwkhak tei, tei khulumkha, nini bumung puila no sagra di. Ani bumung kha Dolindra Tripura. Dolindra Tripura. Acha, nini bwrwi bumung khai? Sombarani Tripura. Tabuk nini bwrwi kwrwi da? O yang thanjak. Yang nahari. Berajak. Yang berajak. Acha, to chwng phai nukpaikha belai no chikonsa tei son nukhung rwjak chikonsa khe tong tongmani. Haikhe nwng koi bosor wngkha na omo haikhe tongwi mani? Omo haikhe onek ngo asto 10 bosor kakha. Asto 10 bosor kakha. Acha, hwnkhe nwng hapangni wngwi ba state hapangni wngwi omo hai nok nukhung rok khungsa phano maya kho da? Maya. Maya kho? Kebo maya. Ni ration card rok tongo? Tongo. Ration card tongo? Bole tabuk phunuk mano ration card le. Mairung se lai tongo tabuk. Samung rok tamo khlai chajano? Ai sengchar khe chaphale, ai din mujuri khe. Tamo tamo samung rok khe? Rega rok le mano mata? Rega rok khaya, ma khaya. Ni tejpat tongo. O jaga bolte nwng boro tongmani agi? Boro phaikha? Tabuk khai Radha Reang para. Oro tongmani, Kotisora do. Hwnkhe oro tejpat tokha, ration ponchai tokha, job card tokha. Hwnkhe obo se tabuk khai rega tejpat khe tongmani se rega ma khaya. Choli tongo, bui khayo, ang ma khaya. Omo hai system. Nono tei kaisa swngmung, nwng tak to sakha nini je manya, je rega ma tangya, ba nok manya, haikhe twi rok le bahai khe nwng tong, twi rok borok Twi bo kwrwi, twi bo naidi. Kua twi le borok kho. Twi khai o ayangni ma naharo buini oroni. Acha. Chini oro kua se ek o omo nwng tabuk thai naimani omo hai same tabuk thai naidi. Bwskangni je thanai o chongmari o nono to neta rok ba je minister chanai rok tabuk norokni vote bai no minister chawi, fan tola tongwi aram khe tongwi tong tongo. Hakhe nwng borokni thani tamo sanmung tongnai, tamo manna muchung nwng borokni thani kok kwchar di, o chini je mangpili tisamani o bwskangni. Ang borokno ang sannai ani je tongthai nok, ang obono sannai ani kaham khe tongnani bagwi ang omo hai khe nukhung watwi nobar phaikha khe ang omo hai khe uruk riwi twlangnai, omo hai khe ang sanya kaham khe tongnani bagwi ang sannai, nok kaham no ang sannai, ang nok khungsa ang dabi khaio. Current rok le ma man? Current to tabuk ekole current to tongo, tongmani bolte o sango miyago line tani rikha dipin mano, abo bini tam problem ang sai maya. Kintu ani tongthai nok ani omo hai problem ang omoni bagwi ang norokno request khaio, ang sannai omono. Nini chwrai le khoroksa? Ekole. Khoroknwi. O khoroksano. Pori tong ho? Porio. O class 5 o. Omo parani bumung tei thansa omo? Omo parani bumung Radha Reang para. Radha Reang para na? Acha, bo VC bai khobjak obo? VC, VC nokni panchayat? Panchayat o ayang Radha Reang Kotisora para. Kotisora na? Acha. Khapangni lukurok norok khnai mankha na chini darani khuktwi bini je tamo problem tong tei tamo kisa kereng tong, haikhe tamo jwngjal. Orono chao, orono thuo, orono songo, orono tonglai tongo borok. Bihik, bwsai, bwsa jotono haikhe tonglai nukhung khalai chalai tongo. Omo wngkha Tiprasarokni riti niti ribas hinwi mano, kok Hindi bai hinkha hwnkhe. Omo wngkha Tiprasarokni tongmung chamung, tei swlaijakliya o kwpal o Tiprasarokni. Bui hinkhe town o tongwi AC room o thanda thanda khe tongwi tongo. Phiyaba o Tiprasa hwnjaknai rok saboni jani swraimung nangkha, saboni jani swraimung chakha. Tini bo swlaijakya kho, 25 bosor Bamfront tonglangma yagulo bo nok khungsa manmani kwrwi, prai tini 14-15 bosor nukhung khai tongo. Aboni yagulo maya kho, hai khe ba aboni yagulo sabka saath sabka bikas hinwi chwng sabka prayas hinwi phainai rok bo borok bo tabuk sak borok bo phai naiphaini kwrwi tabuk sak jora. Hai khe ba tabuk bo ADC haphango achukjak 2 bosor 3 bosor wngwi thangkha, tabuk kebo naiphaini kwrwi kho. Chwng kebono barja rwui samani ya, o je barja manjak rokno chwng samani se je Tiprasa rok tabuk bo kami kami o kwbangma manthai sokthai maya kho norok. Bini nokni mangpili tei chwng norokno phunukha, hai khe chwng norokno bwskangni mangpili bo teibo phunuknai, norok nai tongdi choya kwrwi.